और इंटरेस्टिंग चीजें भी हो रही है। Interesting. देखो हमारा धमाकेदार स्टार्ट हुआ है पॉडकास्ट Yes. का। कोई है क्या आसपास में मेरे? They have already started showing the signs, I think, by, there is nothing, there is no fan, but still हाँ मतलब ये कुछ तो चीजें आ गया ना आवाज. हाँ आ तो गया So पहले yeah, we are filled with people in this studio. हाँ Some are humans, some are spirits. भाई ह्यूमन का काउंट स्पिरिट से ज्यादा है कि स्पिरिट का काउंट ह्यूमन से ज्यादा है? ज्यादा. क्या बात कर रहे हो? आई एम गेटिंग एक्साइटेड नाउ। सो मैं स्टार्ट करूंगा भय से। अभी रिसेंटली काफ़ी फेमस हो रही है गौरव तिवारी सर के, जो इंडियन पैरानॉर्मल सोसाइटी के फाउंडर थे और एक ऐसे पायनियर थे आई थिंक जिन्होंने इंडिया में काफ़ी ज़्यादा of course. स्पिरिट कम्युनिकेशन को फेमस कर दिया। हैव यू वॉच्ड दैट सीरीज? Yes, of Yes. course. We In could fact, relate. Yeah, we could relate also. And before, when he used to telecast news channel में वो telecast हाँ, करते थे, हाँ, we used to see that as well. In fact, उनके death के time पे also, I still remember I was not able to digest, but that time I was not into all these things. So that time also I was very curious कि कैसे हुआ रहेगा, क्या हुआ रहेगा, ये real है नहीं है. But when when I was chosen in this field and when I started experiences like spirit presence या spirit clearing के बारे में हम जब करने लगे और तभी जो experiences आने लगे, it is much I could relate that with the series that has come. So yes, जो भी series में दिखाया है वो कुछ भी hypothetical ऐसे कुछ है नहीं, actual में भी ऐसे होता है. It's just that you need to be chosen one to experience that. डू यू थिंक इसमें चूज होना पड़ता है या यू कैन चूज दिस? Everybody has the everybody has the ability to talk with spirits. But of course, yes, there are chosen ones. अगर हमको पता चलता है कि you have to move into this path, then of course you're the chosen one. और कभी-कभी पता है कि intuitive powers है, but some people are not. I mean I think that is not a right time for them to come in this platform. But आगे जाके शायद हो भी सकता है, और अगर नहीं होता है तो they might take another birth to understand that this is the chosen path which you have not taken when you were given chance in the previous life. Yeah, so some people they have these powers, their clairs are so dominant since childhood. And then they choose this path that okay, I want to contribute to the spirit world, and then they they get guru, and if they are chosen they get aligned to the gurus who make them walk on this path. There are some people who have, but they also make a choice कि नहीं बाबा मुझे नहीं करना है, ये मैं झेल नहीं सकती हूँ, ऐसे करके choice करके then, and if you make a choice they will not come and harass you. They have to respect our world also, so they will not come. And there are certain people after certain age they feel curious, they have that curiosity to understand the world, and then they do certain healing modalities, they do certain sadhanas, and then their third eye chakra gets activated, and then they are chosen on their path, and then they choose okay नहीं मुझे करना है, so it depends. थैंक यू सो मच इस क्लिप को एंड तक देखने के लिए। अगर आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग एंड वैल्यू एडिंग क्लिप्स देखनी है देन ड्रीम विद नीरज क्लिप्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। अंटिल देन कीप ड्रीमिंग, आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन।